échale. Vámonos. Sí. Hicieron una buena farda. Ya. Medio bien de allá. Vio Clemente con unos avances pateando. Oye, aquella payona ¡Payo! Mucho. Mucho polvo ahí. ¡Ya que lo metí! Señor Corley. Sí, hace bien. Es que usted que me lo agarró. Es de Lian. Pero yo lo agarré. Hola, ¿qué? ¡Esa es mía! Nosotros estamos el carro aquí. Tiramos madera. ¿Por dónde será que va a comenzar a tirarlo?